Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn mandum di Aceh Besar, baik di gampông atawa di peukan. Lôn inoe siat teungoh na di saboh gampông di Banda Aceh. Tapi lôn na menarik inoe. Pendapatan gampông 1 miliar. Masya Allah. 1 miliar pendapatan gampông. Dah kiban? Tak ngeri deh. Nah, tapi peue nyang lôn sampaikan lom, lheueh pendapatan 1 miliar. Nyan gantoe geuchik jih. Gantoe geuchik Pango Raya. Jadi, gantoe geuchik nyoe na 13 droe staf. Dan aktif lagèe kantor camat. Jadi, kantor geuchik lagèe kantor camat aktivitas jih. Tiep uroe na kegiatan. Ya, mudah-mudahan ke depan Aceh Rayeuk jeuet cit. Nyan na 600 boh gampông lagèe nyoe aktif, hayeue cit. Tapi pasti tamulai saboh-saboh. Ya, mudah-mudahan jadi ikot nyang gèt-gèt tacok, ya, nyang berkembang, ya, untuk takalon kemajuan gampông tanyoe biôh-biôh. Ha, saling kemajuan dari Banda Aceh lôn melaporkan likeue gampông Pango Raya, likeue kantor geuchik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.